Koffi yamwegamira. Tara haleluya. Mama abaririmbyi mwike hasi tubakomera amashi Imana baheze umugisha tuvuge ngo amina tugiye kwakira abashitsi muri ubu buryo buto
duhawe n'Imana. Tuvuge ngo amen. Urazamura niturangiza dusenge twama duheza bene data umwanya abakozi b'Imana. Tuge gusenga muri ubu buryo buto duhawe n'Imana. Tuzamura ibiganza duheze Imana icubahiro. Semeni haleluya. Haleluya, haleluya. Kuri ubwo rero niko tuge kubikora. Agiye gucuranga tuzamurire. Turangiza nibiba ngombwa tubikora hano. Tukaba tworamutsa n'abantu babashitse. Tukabaheza karibu. Tubikora mu rukundo kugira ngo tubakire. Semeni haleluya. Haleluya. Tuzamura ibiganza duheze Imana icubahiro. Semeni haleluya. Haleluya, haleluya. Nuko tugiye kubikora tubabwire ngo karibu uwo uwegera gato. Wamumweze uko kumubwira ngo kaze. Undi mwanya ntidusura kubona n'uwo bashitse. Turanga ene data shirake batambuke fatikanye gusenga Imana turangiza mwisha. Zamura papa. Mani baheze umugisha. Tuzamura ibiganza yeme. Tuzamura ibiganza. Sasa harantu twari tutameninga takibazo umagarikizi yaje. Gwino papa. Ugere ahandi wari ugeze ninga. Twumve nanone ndakundi. Harukundi yeme. Tuzamura ibiganza. Haleluya! Tuzamura ibiganza kandi. Tuzamura ibiganza baje guterana. Hari ahantu ndabungu yadusize niyinga. Hana twari turi papa gerageza bamu twari ko kurisa sase nkante base kubera kuko mwanya bagiye
ariko tuzamura ibiganza turamukanya ye abageze hano Imana baheze umugisha. Haleluya, haleluya. Tuzamura ibiganza yeme, tuzamura ibiganza dushimira Imana ya Israeli iziduha umugoroba mwiza wo gutarama. Nta kiguzi twatanze na gato. Waregeye papa, zamuka hahandi twa nguwihuta amaboko uyazamure cyane. Sawa. Murakoze cyane Imana yo mwinjira ibaze umugisha mwinshi. Kubera impamvu z'umwanya twari gukomeza ariko kugira ngo hatagira ibyo wenda tugira ngo tuze kubiburira umwanya, reka twakirane twebwe twese, ariko tutarakirana turabanza dusoma ijambo ry'Imana. Ningi muyihindukiza Igisirimba kizakenera kije mu gatuza. Hari Igisirimba zo wumva akabikindi umva nyine ukumva kirafashe. Ari Igisirimba twabye inyano cage mwana mutarasiga neza cyari cyasasa none muri kundu mpanga kandi ibintu neza. Umuntu wari rutoke wakoze papa ari gukora. Hari umugore uzucumba musuma kamacumba nyine agatsima katameze neza, undi muzobaye warutoke urumizeho wa mutsima ari wacunza arongera gucumba. Kaba abandi bagora abashangu akamacumba agatsima kagafu agazongera amazi akonje mu umutsima wawe uganye. None ga ureka kongera amazi akonje mu mutsima wawe uja gusha warutoke mwashiza ari rwo mushiraho nimurangiza mutwe installer neza ukaba wimba mwamwa ushitse bakarumere nabandi. Papa kaje ngwino papa ni muzi niturangiza twatse umuriro asigaye Imana wage neza curangamuke. Ah
hano turangiza duduma imitwaro kingahe turangiza tutahe ariko turafashwe sema haleluya amen wanyu ntarino turebera urufaranga ufite faranga ufite turusengera yari Imana imugire neza sema haleluya amen kumana imbwiye tuye gusenga Imana imuha ibintu Imana itange connection Imana itange isingure Imana yerekane Imana ifungure haleluya haleluya sabona no turamwakiriye Imana imugire neza amen turujana turagusubiza tuge gusenga Imana yari Imana imugire neza mirindi y'Uwiteka murinde kandi bane nawe kika ya Mungu none papa curange niturangiza twumva ariko ndafashwe no kwima nabonye bazimije amatara nimba twatinze nuko alors nuko sasa uyu mwana mure kuntu curanga sabu regera sentinesa kandi tugwaye kaze na mama wawe na papa wawe nanje suri hano na umuvukana mwese abahinda none gacuranga hanyuma twumva Imana sha curanga papa sawa curanga kandi wihute haleluya Kama Yesu, sikumuona mume
dusenge ariko sabone ntarafata senti neza ibintu wavuza nimba ari bizuma nimba hari iki on ne sait jamais nimba ari umuro senti tiregerana namwe muzumvishe sema haleluya amen ibyo bintu washuranga sibo ukora byumva nawe ari wowe none nawe ushuranga kumva nawe ko wagiye orishe none ga subiramo none tugweze tutabuzinye twumve ko dufatisha shuranga twumve shuranga ibintu nawe uzituze pani ibintu wakwe mu kavumu wamuzana gusuturundemo zana ibintu zandi bujumbura shiramusha jewe zanumva murya twumva ukuntu ibintu biza kwanza gusenga cyane tubekinge turangiza tubasezere ariko mwagize neza Imana bamushe sema haleluya amen tuzamura imikoro papa hari gusa hazirindwe n'imitwaro Imana isubiza Imana yumve gutaka kwacu Imana yumve bivuye ku ndiba ibivuye iri indani ituvubira imvura nziza nawe ho ngaho uri Imana kugira neza wize muri haleluya hari Imana yokora si ngombwa tuvuga ngo Imana ivuze kiniki ariko kwizera kwacu Imana izivuga ugira icuramye mu isi y'umwuka ubwo Imana ngo uyimugora bama hari shongiye kurema mu isi y'umubiri Imana azokibona sema haleluya amen ibyo tubona byose hano mu isi y'umubiri yabuzaremetse mu isi y'umwuka ugira icuramye mu isi y'umwuka mu isi yo kwizera ugira kimwe woheza Imana ugira ati Imana ni wenda mpanza amaso ni wowe ntumbiriye ugira uko ureba uko wongere tuzamura ibiganza Zamuri biganza utera rubi. Zamuri biganza mwebwe muri hano. Yes. Haleluya! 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 Sawa ibyo bintu urimo kuri. Sawa. Wabigabanya na Imana mwaki. No konda. Dutera. Zamuri biganza. Dutera muri hano muri Imitwaro. Twarangije papa kwihangana iminota kinga dutera zerushye haleluya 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 tuzamura ibiganza tuzamura ibiganza dutera haleluya Imana ikizingwara Imana irukana inyatsi Imana itanga abana Imana irinda no muhana Imana irinde bihugu Imana kugira neza icyo wazanye cyose Uwiteka ari bukumve tuzamura ibiganza haleluya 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 haleluya
kwegamira tera haleluya uno munsi Imana yaduhaye hari bikwiriye kuremeka ko twatera tuzamura ibiganza haleluya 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 ibasha gukora we haleluya gusa twateye haleluya muntu aramubwira dusohotse ati bari barampimye bambwira ko ngo y'umugongo amazi yakana sinakaza nunama ariko wateye haleluya numva neza ko nkira ndunama birakunda n'ubuko nduna kubera haleluya sema haleluya hari ibintu biza yunamura hari ibindi za yunamika mwisi y'umwuka kandi ntumubishire kuri Koffi ubishira ku Mana ubwira Imana ngo Mana izi heroes zitunze wanje izi heroes zitunze mu buzima bwanje izi heroes zigira icyo zireme amazu nukuru ku Imana uzotubwira amakuru tuzamura ibiganza haleluya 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 Yesu Kristo uri Imana igitangaza uri Imana izigira neza uri Imana izitabara abantu twumve Imana kandi tugira neza mu izina rya Data Imana Israel sande Imana kwikoza sema amen zamuri biganza senga ibihugu byacu gihugu cy'u Burundi